Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Хӕстон фӕндӕгтыл йӕ цардуалдзӕг кӕмӕн фӕсыгъд, уыдонӕн уӕлдай кад кӕныны бон ӕрхӕццӕ кӕны. Республикӕйы аразынц алыгъуызон мадзӕлттӕ Уӕлахизы бонмӕ. Республикӕйы чыссӕйы дзӕгъдзӕгъ фӕахадгӕдӕр. Хицауад ӕмбырды ӕрмӕджы хца банымадтой ӕмӕ, дам, фӕфылдӕр зӕгъынц. Цас, уый уын радзурдзыстӕм. Глутамат ӕмӕ дзы нитратӕн бынат нӕй. Химион буаргъӕдты дуджы республикӕйы цӕрджытӕй иуӕн бантыст экологон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг продукци уадзын. Кӕм цӕры цымӕ уыцы Хуыцауы уарзон адӕймаг? Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн балӕвар кодтой бӕрӕгбоны кадӕн концерт. Тохы цӕхӕры чи уыд, уыдонӕн бацӕттӕ кодтой лӕгӕвзарӕн рӕстӕджыты зарджытӕ ӕмӕ цымыдисаг равдыстытӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ветерантӕ фехъуыстой республикӕйы хицауадӕй дӕр. Мадзал бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд ӕмӕ сын ныхасы бар дӕттӕм. Прабабушка, но она ее уже нет, к сожалению, в живых. Она была медсестрой, вытаскивала раненых из окопов и лечила их. Прадедушка служил в пехоте. Этот праздник помогает нам отдать дань людям, которые сейчас делают для нас мирную жизнь. Это очень важный день в истории нашей страны. Мы всегда должны помнить об этом. Ацы ныхӕстӕ ахуыргонд не сты, зӕрдӕйы сӕ загътой. Алы аз дӕр Ирон театры фӕзмӕ ӕрбацӕуынц скъоладзаутӕ, кӕд ӕрыгон сты, уӕддӕр. Кӕд бирӕ рӕстӕг рацыд хӕсты фӕудӕй, уӕддӕр Уӕлахизы бӕрӕгбон зӕрдӕйӕн ӕхсызгон у. Уӕды хабӕрттӕм хъусгӕ адӕм сӕ цӕстысыг нал урӕдтой. Скъоладзаутимӕ вахтӕ хӕссынц хӕстонтӕ дӕр. Алы ветераны размӕ дӕр хъӕуы рацӕуын ӕмӕ йӕ залмӕ бахӕццӕ кӕнын. Фӕндзайӕстӕм ӕфсады салдӕтты къухты Советон Цӕдисы хъайтарты къамтӕ сты, Цӕгат Ирыстонӕй чи ацыд, ахӕм хӕстонтӕ, ӕдӕппӕтӕй ӕвдай. Фӕлӕ уыцы номхыгъд афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Цӕгат Ирыстоны академион театры залы ветерантӕ суазӕг кодтой лӕугӕйӕ. Бархионтӕ сын ӕххуыс кӕнынц сӕ бынӕттӕ ссарынӕн. Залы къух бакӕнӕн дӕр нӕй. Концерт райдыдта. Кадджын уавӕры сценӕмӕ рахастой нӕ бӕстӕйы ӕмӕ нӕ республикӕйы тырысатӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ветерантӕн ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Праздник Победы стал днем единения людей всех национальностей, которые вместе противостояли фашизму. С праздником вас, дорогие ветераны! Здоровья вам, счастья и пусть ваши дети радуют вас своими успехами и здоровьем. Сценӕйыл снывӕзтой адӕймаджы зӕрдӕйы арф чи ахизы, ахӕм равдыст. Аивӕдты колледжы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг скъуыддзӕгтӕ. Хӕсты заманы концлагерты ӕцӕгӕйдӕр цы ӕвирхъау цаутӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. Зӕрдӕ сӕм суынгӕг вӕййы. Сӕ сӕйраг темӕ миддунейы фидар миниуджытӕ ӕмӕ уарзты тыхы ахсджиагдзинад. Ирон театры галуаны фехъусӕн уыд хӕстон ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ. Ӕвдыстой дзы национ кӕфтытӕ дӕр. Мадзал сарӕзтой ветеранты кад ӕмӕ намысӕн. Хъӕуы сӕм ӕмбӕлгӕ цӕстӕнгас, сӕ хъӕбатырдзинад та уадз цӕрӕд мыггагмӕ. Хъулаты Юрий, Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фашистон Германыл фӕуӕлахизы боны ӕвдай ӕртыккӕгӕм азы кадӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты номыл конд монументтӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнтыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Мадзӕлттӕ цыдысты Намысы аллейы ӕмӕ мемориалы. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, парламенты минӕвӕрттӕ, нӕ горӕты администрацийы, фӕндзайӕстӕм ӕфсад ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ. Хъӕбатырты рухс ном ссарынмӕ ма ӕрбацыдысты политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон уагдӕтты минӕвӕрттӕ, фӕсивӕд, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ. Ӕрбацӕуӕг адӕм мадзалы райдиан иу минуты дзӕмӕй алӕууыдысты. Уый фӕстӕ ветеранты сбуц кодтой арфӕйы ныхӕстӕй. Равдыстой ма дзы концерт, хӕстон зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ театралон равдыстытимӕ. Если мы будем более сплоченны... Кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр куы уӕм, уӕд ныл иунӕг знаг дӕр нӕ фӕтых уыдзӕн. Мӕнӕн ӕхсызгон у ацы ахсджиаг бӕрӕгбон кӕй бӕрӕг кӕнӕм, уый. Стыр бузныг ветерантӕн, уыдон сӕ удтӕ мӕлӕты къухтӕм ӕнӕвгъауӕй аппӕрстой мах сабыр царды сӕраппонд. Нӕ республикӕйы хӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Джанайты Барис Уӕлахизы боны агъоммӕ дидинджытӕ сӕвӕрдта Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы рацӕуӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты ингӕнтыл. Мадзалы ма архайдтой Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады уӕнгтӕ, Уӕрӕсейы президенты цур нӕ республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕварады кусджытӕ, Мӕскуыйы республикӕйы фӕсивӕды минӕварады уӕнгтӕ. Ӕрбацыдысты, Мӕскуыйы чи ахуыр кӕны, ахӕм ирон студенттӕ дӕр. Дидинджытӕ сӕвӕрдтой Новодевичий ӕмӕ Троекуровы уӕлмӕрдты. Хъӕбатырты нӕмттӕ ӕрымысыны фӕтк мӕскуыйаг ирӕттӕн у ахсджиаг ӕгъдау. Зӕрдӕрай уымӕй, ӕмӕ ӕрвылаз дӕр ацы мадзалы адӕм разӕнгардӕй кӕй бацархайынц. Уӕлдай ӕхсызгон уый у, ӕмӕ фӕсивӕд нӕ бӕстӕйы историмӕ цыфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты нӕмттӕ мысынӕн нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй Хицауады хӕдзары фойейы байгом кодтой Советон Цӕдис, Уӕрӕсе ӕмӕ Социалистон фӕллойы хъайтарты, стӕй Намысы ордены кавалерты нӕмттӕ фыст кӕм уыдзысты, ахӕм Намысы къул. Кадджын мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты хицаудзинады органтӕ, администрациты ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уӕлдай буц ма скодтой ивгъуыд Ивгъуыды хӕстонты хиуӕтты. Хицауады хӕдзары дыккаг уӕладзыджы та байгом кодтой Цӕгат Ирыстоны разамонджыты портретты равдыст. Равдыст сарӕзтой нывгӕнӕг Хъулаты Сосланы хъӕппӕрисӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзал у ахсджиаг цау. Цӕгат Ирыстоны сӕргъы алы азты лӕууыдысты адӕмы хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Сӕ цард ӕмӕ фӕллойадон фӕндаг дӕнцӕгӕн хӕссинаг кӕмӕн сты, уыдон. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ ма ахӕм намысы къултӕ хъуамӕ фӕзыной республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты дӕр. Делаем это ради того, чтобы наши младшие никогда не забывали об этих людях. И являлись они примером для всех нас, примером служения своей Родине, малой Родине, примером служения всей стране. И я думаю, было бы хорошо, если бы такие стенды были во всех наших школах и везде, где наша молодежь учится, в вузах, техникумах. Хъӕдгӕроны абон байгом кодтой ног обелисктӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны ӕфсымӕрон ингӕныл. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав, Русгидройы директор Болататы Таймураз, национ-культурон ӕхсӕнадтимӕ кусӕг управленийы хицау Гӕззаты Виталий ӕмӕ азербайджанаг ӕмӕ армайнаг диаспораты минӕвӕрттӕ. Цыртдзӕвӕныл бакуыстой иумӕйагӕй Русгидройы цӕгатирыстойнаг филиалы ӕххуысӕй. Уазджытӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕрбахастой мемориалмӕ дидинджытӕ. Скъолайы ахуырдзаутӕ та бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, акодтой хӕстон зарджытӕ. Загътой бузныджы ныхӕстӕ, ӕдзард хъӕбатырты рохуаты кӕй фӕрцы нӕ зайынц, уыдонӕн. Стӕй ӕрбацӕуджытӕ иу минуты дзӕмӕй алӕууыдысты. Куыстуат Русгидро цалдӕр азы бӕрӕг кӕны ӕдзӕрӕг цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ обелисктӕ нӕ республикӕйы хъӕуты. Ныридӕгӕн банывылмӕ сцалцӕг кодтой Хуымӕллӕджы, Нарты ӕмӕ Николаевскӕйы станицӕйы цыртдзӕвӕнтӕ. Ныр та ссардтой Хъӕдгӕроны ӕфсымӕрон ингӕны нӕмттӕ. Уый тыххӕй бакодтой егъау архивон куыст. Афтӕмӕй сбӕлвырд кодтой 400 ӕбӕрӕг ӕфсӕддонты нӕмттӕй фылдӕр. Фыдыбӕстӕйы хӕсты Кавказ чи хъахъхъӕдта, ахӕм чи фӕмарди, уыцы лӕппутӕн. Уыдон ам фӕмардысты. Ӕвӕрд ӕрцыди цыртдзӕвӕн ӕппӕты фыццаг Ирыстоны хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕй. Сӕ фарсмӕ, йӕ фарсмӕ йын фыст ӕрцыдис сӕ нӕмттӕ. сӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ сӕ абон хъӕдгӕрон чи сты, уыдон се ппӕт дӕр хъуыды кӕнынц. Уӕлахизы бӕрӕгбоны агъоммӕ нӕ республикӕйы фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрады кусджытӕ бабӕрӕг кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты. Рарфӕйы ныхӕстимӕ сын скодтой лӕвӕрттӕ. Хӕстон хъӕбатыртӕ уазджытыл зӕрдиагӕй бацин кодтой. Ӕхсызгон сын у, кӕй сӕ нӕ рох кӕнынц, уый. Ацы бонты уӕлдай тынгдӕр ӕрымысынц сӕ хӕстон ӕфсымӕрты ӕмӕ уыцы сау бонты цаутӕ. Николай Свистунов райсом раджы тагъд кӕны куыстмӕ. Гъе афтӕмӕй тагъд цӕугӕ йыл сӕмбӕлдысты фӕллойы министрады кусджыты арфӕтӕ. Кусы хӕххон металлургон институты. Фӕлтӕрджындӕр кусджытӕй иуыл нымад у. Кӕд йе уӕхстыл азты уӕз ӕрӕнцад, уӕддӕр цардмӕ кӕсы хъӕлдзӕг цӕстӕнгасӕй. Фӕнды йӕ фидӕны фӕсивӕдӕн йӕ фӕлтӕрддзинадӕй бахай кӕнын. Йӕ уыцы бӕллиц ӕххӕст кӕны, нымайы йӕ царды сӕйрагдӕрыл. Не вгъау кӕны йӕ тых ӕмӕ йӕ хъарутӕ. Алы райсом дӕр ӕнӕзивӕгӕй уайы студенттӕм. Всех с праздником! Дай Бог вам здоровья! благополучия, любви и счастья на всю оставшуюся жизнь. Да. Прусаковты бинонтыл та хиуӕтты, скъоладзаутӕ ӕмӕ социалон кусджыты арфӕйы ныхӕстӕ сӕумӕрайсомӕй сӕмбӕлдысты. Уый хуымӕтӕджы нӕу. Прусаковты бинонтӕм иу ӕмӕ дыууӕ хӕстоны нӕ уыд. Кӕрӕдзийы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ивынц ӕмӕ сын Уӕлахизы бон уӕлдай зынаргъ у. Нымайынц ӕй ӕппӕтӕй стырдӕр ӕмӕ кадджындӕр бӕрӕгбоныл. Бинонты хистӕр Владимир Прусаков тугдзых фашисттимӕ хӕцгӕйӕ суанг Берлинмӕ схӕццӕ. Архайдта Орловы ӕмӕ Курскы хӕсты. Уӕгъд кодта Белорусси ӕмӕ Польшӕ. 1945 азы ӕвдӕм сентябры архайдта Берлины Советон Цӕдисы ӕфсады парады. Йӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыд фондз орденӕй ӕмӕ фӕндзай авд майданӕй. Я тоже участник этих событий. Одна миллионная, 30-миллионная часть тех, кто с оружием в руках защищал нашу страну. И каждый из нас принес определенную лепту с тем, чтобы добыть свободу, независимость, счастье для нашего трудового народа, народа великой советской страны. Цалдӕр бонмӕ фӕллойы министрады кусджытӕ бабӕрӕг кодтой 2200 хӕдзары. Бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕтӕ кодтой канд ветерантӕн нӕ, фӕлӕ ма хӕстонты идӕдз сылгоймӕгтӕн, хӕсты сывӕллӕттӕн, концлагерты чи бахауд, уыдонӕн. Фыдыбӕстӕйӕн цы лӕггад фӕкодтой, уымӕн аргъ нӕй, фӕлӕ се сгуыхтдзинӕдтӕ рох не сты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы номӕй дӕр ветерантӕн радих кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Райсом та нӕ республикӕйы фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрады хъӕппӕрисӕй йӕ бон бӕрӕгбоны мадзӕлтты бацархайын кӕмӕн не суыдзӕн, уыдонӕн концерттӕ равдисдзысты сӕ хӕдзӕртты. Гӕззаты Зӕринӕ, Тинатин Музашвили, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕлахизы боны агъоммӕ лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕ ветерантӕн бацӕттӕ кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон бабӕрӕг кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты, сӕ хӕдзӕртты ӕрбахастой сын дидинджытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Ахӕм акци ныридӕгӕн цӕуы цалдӕр боны. Ӕдӕппӕтӕй лӕвӕртты хицӕуттӕ систы 100 адӕймаджы. Уӕлахизы бон куы рбацӕуы, уӕд мах нӕ депутаттимӕ, Иугонд Уӕрӕсейы партийы депутаттимӕ азилӕм сыл, нӕ ветерантыл, бацӕуӕм сыл ӕмӕ сын зӕгъӕм бузныг. Зӕгъӕм сын бузныг, цыдӕр лӕвӕрттӕ сын фӕкӕнӕм, байхъусӕм сӕм, цы уавӕры сты, куыд цӕрынц, сӕ зӕрдӕйы цы и, кӕд исты не ххуыс сӕ хъӕуы, уӕд нӕ бон цы уа, уый бакӕнӕм. Дзӕуджыхъӕуы уыдзысты Уӕлахизы боны кадӕн сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Абон нӕ республикӕйы оперӕ ӕмӕ балеты паддзахадон национ театрты уыд бӕрӕгбоны кадӕн мадзал. Театры къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Уазджыты барӕвдыдтой зындгонд хӕстон зарджытӕй. Се хсӕн «Жди меня», «В лесу прифронтовом», «Темная ночь». Сценӕмӕ раздзысты Владимир Малыш, Тайсауты Олег, Михаил Павлов ӕмӕ ӕндӕр артисттӕ. Фӕлтӕрдджын зарӕггӕнджытӕй уӕлдай ма сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдыстой аивады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдон. Театры кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ канд бӕрӕгбоны нӕ, фӕлӕ ӕрвылрӕстӕг дӕр фидауынц. Мӕ зӕрдӕ уин зӕгъуй ӕнӕнездзийнадӕ, рӕсугъддзийнадӕ, ӕнӕхъиамӕтдзийнадӕ. Уӕ зӕрдӕ куд некӕд среса, еуӕхӕн амонд Хуцауи раттӕд. Ӕмӕ ма хӕстон темӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг. Дзӕуджыхъӕуы кадджын мадзӕлттӕ райдайдзысты раздӕрау райсомы дӕс сахатыл Уӕлахизы парадӕй. Уый фӕстӕ горӕты сӕйраг фӕзыл ацӕудзӕн акци «Ӕнӕмӕлгӕ полк». Цӕрджытӕн ӕнӕхъӕн бон дӕр Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн парчы арӕзт цӕудзысты дзыллон мадзӕлттӕ. Байгом дзы кӕндзысты 40 тематикон фӕзы ӕмӕ быдырон хӕрӕндон. Изӕр авд сахатыл Сӕрибардзинады фӕзыл райдайдзӕн бӕрӕгбоны стыр концерт. Фӕугӕ та кӕндзӕн ирд салютӕй изӕры дӕс сахатыл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм фӕндаггон змӕлд проспектмӕ хӕстӕг уынгты уыдзӕн ӕхгӕд. Уымӕй уӕлдай ма горӕты базартӕ дӕр нӕ кусдзысты. Фыццӕгӕм майы номыл уынгтыл чи ис, уый ӕмӕ Аланӕй фӕстӕмӕ. Нӕ республикӕйы финансты министры фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Алан хицауады ӕмбырды куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй афӕдзы фыццаг хай нӕ республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ 5 миллиард сомӕй фӕфылдӕр сты. Бӕрнон кусӕг куыд загъта, афтӕмӕй хи хъалон ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгты бӕрц схызтис ӕдӕппӕтӕй 2,5 миллиард соммӕ. Ӕфтиӕгты бӕрц Хорзырдӕм кӕй ивы, уый хицауады сӕргълӕууӕг Тускъаты Таймураз дӕр бафиппайдта. Уавӕртӕ фӕхуыздӕр хъалонисӕн службӕимӕ ӕмгуыстады фӕрцы. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой хъӕуы кусджытӕн ӕххуысы тыххӕй. Ацы аз уыцы нысанимӕ радих кодтой 23 милуан сомы. 16 дзы бахардз кӕндзысты хъӕуы цӕрӕг ӕрыгон специалистты цӕрӕнбынӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Ног цӕрӕнуӕттӕ балхӕнынӕн субсидитӕ райсдзысты 26 бинонтӕ. Хуыздӕрдӕм ивддзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы дӕр. Ацы аз пъланмӕ гӕсгӕ фӕндзай бирӕфатерон хӕдзары 140 лифты ногӕй ивд ӕрцӕудзысты. Уый ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма Алагиры районы дӕр. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ис 700 лифты. Уыдонӕй ӕртӕсӕдӕйӕн сӕ пайда кӕныны мгъуыд фӕци. Равзӕрстам, зӕрдӕ сӕ кӕцы уыди, уыцы лифттӕ. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ аивӕм мӕнӕ ацы афӕдзы кӕронмӕ. Фидгӕ та сӕ кӕндзыстӕм ӕртӕ азы. Уымӕй фӕстӕмӕ ивдзыстӕм кровлӕтӕ, араздзыстӕм фасадтӕ. Хур нӕма рафӕлгӕсы, афтӕ сӕумӕйӕ Камбилеевкӕйы цӕрӕг Дзасохты Геннадий ссарӕн вӕййы йӕ хъӕрмуаты. Раст цыма йӕхи сывӕллӕттӕ сты, уыйау узӕлы йӕ халсартыл. Ӕмӕ цӕуыннӕ, адӕймаджы зӕрдӕ йӕ куыстӕй куы райа ӕмӕ ӕнӕзивӕг куы уа, уӕд фӕллой кӕнынмӕ тырнгӕ дӕр афтӕ кӕны. Геннадий цы халсартӕ ӕмӕ мыггаг ӕрзайын кӕны, уымӕ та адӕм рады слӕууынц. Уымӕн ӕмӕ у адджын ӕмӕ сыгъдӕг, ома ӕнӕхимикаттӕй. Кӕм ма ис абон ахӕм продукттӕ, куы бадис кӕнат, уӕд уӕ Камбилеевкӕмӕ арвитдзыстӕм, раст не сфӕлдыстадон къорды хуызӕн. Дзасохты Геннадийӕн йӕ бон райдайы райсомы фондз сахатыл. Йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд фӕллад вӕййы ӕмӕ йӕм хаттӕй-хатт зивӕджы хъуыдытӕ фӕзыны, уӕддӕр куыддӕр йӕ хъӕрмуатмӕ бахизы, афтӕ йын цыдӕр ӕрбавӕййынц. Йӕ куыст йӕ удӕй фылдӕр уарзы. Уый тыххӕй хъӕрмуаты кусгӕйӕ фӕллайгӕ нӕ, фӕлӕ уӕнгрог свӕййы. Раст цыма йыл базыртӕ баззайы, афтӕ. Уӕдӕ зӕхх дӕр Геннадийӕн удӕнцой у. Мӕгуыр зӕхх нын нӕу, хорз зӕхх нын у. Просто адӕм фӕжурын байдауынц, нишы дам рӕзы, нишы рӕзы. Мӕ нишы рӕзы, куы нишы ныссажай, нӕ, уӕд нишы сырӕзжени. Бирӕтӕ вӕййын байдау, раздӕр иу афтӕ кодтой, нӕ, дон дӕр ыл нӕ ныккодтой, ну, урожай бын, нӕ, помидоры бын дӕр, огурец бын дӕр урожай нӕ, дон дӕр иу нӕ ныккӕнис, дам нишы рзайын байдау. Геннадий ныр авд азы зайын кӕны пъамидортӕ ӕмӕ джитъритӕ. Райдыдта уал ӕнӕхъӕрмуаттӕй, фӕлӕ йӕ тыллӕгыл ӕвзӕр къӕвдатӕ ӕрцыд, бахъуыд сӕ аппарын. Ӕндӕр хос сын нал уыд. Уӕд ахъуыды кодта хъӕрмуат саразыны тыххӕй. Ӕрбахуыдта кабардинаг специалистты. Уыдон ӕй сахуыр кодтой ӕндӕр хуызӕн кусын. Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ республикӕйы зӕхкусджыты хсӕн ницы быцӕутӕ ис. Адӕм кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ. Адӕмыхатмӕ ацы хъуыддаджы ничи кӕсы, дӕ куыст куы уарзай, уӕд. Геннадий фылдӕр архайы хорз мыггаг ӕрзайын кӕныныл, уый йын хуыздӕр уӕйгонд цӕуы. Йӕ сӕйраг домӕн у химикаттӕй цух хӕрзхъӕд продукци ӕрзайын кӕнын. Экологон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сыгъдӕг тыллӕг ницавӕр химиимӕ абардзынӕ. Фермер ма худгӕйӕ бафтауы, раздӕр никӕй уырныдта рӕсугъд ӕмӕ адджын халсартӕ ӕнӕ химикаттӕй дӕр ӕрзайын кӕнӕн кӕй ис, уый. Фӕлӕ хатдзӕгтӕ фенӕн ис. Адӕм Дзасохты лӕппуйы халсартӕ ӕмӕ мыггаг ӕнӕдызӕрдыгӕй ӕлхӕнынц, уымӕн ӕмӕ зонынц, нӕ сӕ асайдзӕн. Хорз урожай нӕм ис, тынг дзӕбӕх урожай у. Химикаттӕ низ фӕкӕнын байдам, чи мӕм ӕрбассӕуын байдауы, алкӕмӕн дӕр зӕгъын байдауын, мӕхӕдӕг шы фӕкӕнын байдауын помидортыл мӕ читритыл нӕ, мӕ тынг дзӕбӕх урожай раттын байдауы. Иудар сты тынг довольни. Геннадий рагӕй пайда кӕны, ӕртӕхтӕй хуымтыл дон чи калы, ахӕм системӕйӕ. Ӕнцон архайд у фермерӕн. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕхӕдӕг дӕр ӕй уайтагъд ацаразы. Стыр ӕхцатӕ бакусыныл нӕ хъуыды кӕны. Сӕйрагдӕр ын у, йӕ фермерон куыст куыд рӕза. Ныр та уал йӕ бӕллицтӕ баст сты хи дыргъдонимӕ. Ныридӕгӕн ын бынат дӕр ӕруыдта. Бӕлӕстӕн сажынмӕ хъавын, фӕткъуыйы бӕлӕстӕ кӕрдо та иу дыууӕ сӕдӕ ӕрдӕг бӕласы. Инназва приглашать кӕнын, ӕмӕ сӕ фенат, схуызӕн бӕлӕстӕ ӕвзӕрстви, мӕ схуызӕн сады женис. Дунейы куыд зайын кӕнынц халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ, уый зонгӕйӕ зынтӕй уырны, абоны бон ма сыгъдӕг ӕрдзон продукт ӕрзайын кӕнӕн ис, уый. Фӕлӕ Дзасохты Геннадийы хуызӕн сӕрӕн фермертӕ сты ацы хъуыддаджы дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Хи исбон фӕфылдӕр кӕныныл дзы ныхас дӕр нӕй. Вазыгджындӕр у райсомӕй сыстын ӕмӕ фӕллой кӕнынмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуын, дӕ куысты та дӕ уд ныууадзын. Афтӕ цӕргӕйӕ та нӕдӕр дӕхи, нӕдӕр иннӕты нӕ асайдзынӕ. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Гӕбуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъырымы уыд Шендеревы номыл адӕмон инструментты фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон конкурс. Архайдтой дзы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студенттӕ дӕр. Сӕ курдиат дзы равдыстой Тедеты Азӕмӕт, Джиоты Анжелӕ ӕмӕ Темыраты Нинӕ. Се ппӕты зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты ӕмӕ сын саккаг кодтой конкурсы гран-при. Ахӕм ерыстӕм аивӕдты колледжы ахуырдзаутӕ фыццаг хатт ацыдысты. Сӕ цагъдӕй адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардтой. Аивадуарзджытӕ сӕ куырдтой, цӕмӕй сӕм ирон фӕндырдзӕгъдджытӕ алы аз дӕр цӕуой. Сӕ разамонӕг Абойты Хетӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырдзаутӕ тырнынц зонындзинӕдтӕм. Ахӕм ерысты архайгӕйӕ та фӕцалх вӕййынц ӕндӕр адӕмыхӕтты культурӕйыл. Ныридӕгӕн афтӕ нӕма уыди, цӕмӕй искуы ахӕм конкурсы мӕнӕ националон фӕндырдзӕгъдджытӕ рамбулой ӕмӕ фыццаг хатт ахӕм хабар ӕрцыдис ӕмӕ уый та у дыууӕ хатты ӕхсызгондӕр. Тынг бирӕ адӕмимӕ базонгӕ стӕм, ӕрмӕст Кавказӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр уыдис дзы Украинӕйы, Украинӕйы архайджытӕ дӕр. Ӕмӕ нӕм тынг бирӕ конкурстӕм нӕ ӕрбахуыдтой, цӕмӕй уым дӕр архайӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ дарддӕр кусӕм. Пълӕнттӕ нӕм тынг бирӕ кусинӕгтӕ бирӕ, сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ дарддӕр цӕттӕ стӕм. Уӕлахизы боны бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕны ӕмӕ уын арфӕ кӕнын. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.